أتون بداخل بدالا مصر أي ملك الجبل تلتن منصوم يعني قاتل بداخل بكفل نيوما ومنصو تنتومي بيبو ولي الرحمن أتلون ومنصو أتلون الدنيا نيمو تيوتي جون مبي داخل مبي الرحيم أتلون ملاكراني مفنن تيوتي جون كندل مليانون كوي بارو كالساندي أبي جولو نيمو لاكراني مالكي يوم الدين أتلو من شتو ميالون كو أتلو جرجولون مانسو ومالك ومرا مانسو ما الله وتعالى لو من على بدافون جولي لبارول مانسو مرتا ولونا ولا مالك ولونا من سكوتن دو تكيري نامك على ولو يوم القيامة لون إياك أتو مانسو نعبدون كاتل بتو katel batu wa iyyaka do ma so fa nastaqinu mbedi maro ni nata ma so fa nam bulan kadi maro ni nata buri ay naqsu bi ibadatin kana baro me be kerke kalu nata ma so bato ka ihdina sirata maro fasin kanna dalon de silul kam mustaqimun silul mi yalon ko ibitilindi fasin no dilo kay ay arsalna ilayhim ay kidara tafo yala kidal ki silul mulka fasin no dilo wo silul ka صراط الذين قم مول سلولو اني امت عليهم اتما الله فون اني متمولما على نيمو كان اي سيلندي اي دوندو دينو سيلو كان فاسل دينو سيلو كان الما عليهم بلو خير المغضوب الكلام بلا على جسبو جونو كنا اتما الله فون جسبو تمول كان هم يهودو كم يهودولو الله تعالى جسبو تي كمالي ولا القران ويانا على كلام بلو كون ولا الدالين على الفسبانتي على فيلبانتول فيلبانتول مليالون كو ولي فيلتا هم نصارى ولو النصارى مليالون كو يلني ماليا كو خاسي ديا فارسان كو على كان بلو كون ولو مولت مليالون كو فيلتا كو ينم اي ولو تو مليالون كو ولي سوره الفاتحه دا ايا فدا فا بامبانتا على كو كيدا مومون ديلتا ول فسبانتي اتا فيوم مي بيتي ودانتا ولا من سورة البقرة سورة الميالون يا تولاجي نيسولا وفنا أكو بسم الله نكرم فلوجي ماري تلا توتو الرحمن أتلو من دنيا ني موتيوت الله الرحيم أتلو ملاكرا ني موتيوت فنان بيوم كندولي مليالون كي بارو كالسان علي ألف لام ميم أكو ألف لام ميم kallo mu yalon ko Allah taala yikalji Allahu a'lam bi muradi zalika don tafsir lan nata ñen foy ko ala fon yalon alafta mum fala la ñi harfu sabol kono bar muy kallo sababu zalika alkitab ko wallahi ñen mu kitabote wala ñi alqur'anote wala kallo ñi sababu ala bi kalla ko kitabo la mu ñenti la riba fihi sikata kitabo mum kono annahu min indillah ko ñi kitabo de abatuna Allah ta'ala la feje jumalata na mu'min bi khuddan adun kandol fanam mati kandol mati kibarul nati adma dunya ni fani dafal mi bi lil muttaqina mboli mul yalla ko kata ala nyasela nat allazina mul yalla ko yu'minuna isonta ilata yutonyandroke bil kaybi Allah ta'ala la badal ko yakul kolmul yalla ko ali kibar ya be nukundi imaje isontorum mi bema ni wollo multi ko ni fate be wildale limani amol yo tonyande ani arjana ani sirata ani jahannam wo sifa imolu je lata walla wollo multi mi yalla ko ilata Allah ko malawon kewla amanda way kimuna salata ako inate ka salo fanan londi anyama ko ali yamara la nyaminto ومما أنفهم رزقناهم على كوني خرجيمون تعالى يسمون ينفقون كنيودي ماجي في طاعة الله على بطول كول كنا يمكن يودي ماجي على سوق كول كان سيطان بارو ينكا خان يمكن يودي ماوت والذين أنهم يؤمنون مول سنت بما سنت أنزل نمجد إليك كنت كلا يمكا أي ولدي القرآن نين القرآن منجد تكيل أكا يهودون مول دول سنت نين القرآن النصارى مول دول سنت نيكو وما أنت أنزل نمجد من قبلك جنيت كلا كنا مليانو كي سنت الفنما التوراة والإنجيل وخيرهما
womollo wollo moltumul yalan ko isonta non tawrata male isonta linjil fanama alo kitabu fulul tanol o bila kirati akolo la karaluna sini khumumun yuqinuna wollon dankani alalta wolle be dankani ala ila barolto ala wollo jori la barola to ya bana nyamet ulai ko man kun nyimmal min ke molo ala kholdan wolle be tarra kando kan min rabbihim kando mi yalan ko wolbo tay mariyo batamana wo ulaika o man kun nyimmal min ke molo khumul al muflihuna wolle be kala nibastolal faizuna wolle be kala kisadati بنجات ناجبون من النار ولو موتم لي على كيسر جهنم نار ما سيبو مي بيما يديما نيمكم ان الذين على كفر مول يلونكو كفروا كافرياتا سواء اكانت عليهم والملكيلا انذرتهم يتكيلا يول مثلا دلبا يكمتي ام لم تنذرهم ولا في من مثلا دبا لا يؤمنون وتصنع على يالونكو وتصنع كاتول سنم يكونوا ممبوت على يولنا فدا كتب الله تعالى عليه دوتورك على قلوبهم ولسن من يالك ان يلسن من يا ايو تعالى يسكي لا يدخل خير كنت دون ولسن من يكون مسك الايمان وعلى سبيهم ان لم يرلن تلولو علي فنا سكله وتلول والتكيركو مينولا ميانو ولن كاندو ميروت وعلى ابصارهم ادي ايا اي نيال فنا ايو فينكله اي نيال مرقشاوه furala mu yalon ko nyaabe fetere na barata kando jelola atetto nya jelola wollo womol wala hum azabun arafu yankan ko to doro wolbe tarro woli doro azimun yankan ko to mu yalon ko awarta yankan ko to qawiyun daiman unazala fil munafiqina wala yankan ko to mu yalon ka dila nafiqul kan yomuluna sinabe talla lori kan buray to boleka o minan nasi lako ko bo mol kon man molbe jeli yaqulu mul yalon ka fako آمنا تلسنت بالله الله تعالى سنت الله تعالى وباليوم الآخر لا سنت فنا لولا بونك كباريا سنت لولا بوني ولو بيلو لكو سنت وما هم أربو كيلا يكو وما هم بمؤمنين والما كلمان يامولت والما كلمان يامولت يكون يموفيتين إذا كما كنت إنه ومن تلسنت منه يقاد أن الله يقول الله تعالى لجنفع يمول والذين انموا امنوا مليانون كوي تونديتا يقول فلان جامفا نيتو موني نول بن ينول بنتا مكاساتي كون كافو ينتل فلان سونتا علامال ان كيلا سيبول ني نول بن كافو ينتل سونتا علامه بردو ني يكول دي ولما مي بيلي مول كافي الكون وما يقاد اون على كو بردو كو مومل جامفا في فون ام بي الا انفسهم في فون كوم مومل جامفا نياما في فون كون يبالون نله لومن الله تعالى كو فلان بي جامفا راسيراتو كو كان wonni balon wama yashuruna barri malon ikbaro mun ko nyama yifon malo fi qulubihim alako sonni mel kon mardun sikko kuron don wala be jitu sikko kuron wala be sonni mel kon ani nafiki akon fazadahum allah ta'ala kon nati lafa mardan wa sikko kuron don takaka lafa sonni mel kon lafa sonni mel kon walahum abul yadur azab yakan kato alimun yankan ko to mi yalon ko abe diminti dima fewto kanu kata yukazzibuna ikita kilani ma nyo so bende munto wala ikita kilani ma fandi munto bu yankan ko to ibotar le nyato jan wa akoy mira iza kila lahum nunkum malako ni yahudi le ko wala nyin kafiru le ko la tufsiduna alkanatu yala fi ardi nyim bankum nyinka kafir yala ani tilimbali yala aliyal ko di liman yala salu kafu inma ko nyam ñi tan naxanu tel de muslihuna ndel muñi ñen dir lalati ñi banku ñi kan tel muñi ñen dir lalati ñi banku ngal manke tiñar lati ñi banku ñi kan allah nam to ñaan ba fele ko nam to ñaan innahum tel ñi mulo xomi tel fam mufsiduna tel dum tiñar lati banku ko kan ti belulu kafir ya dam malakam adin kuto tiñar dara walakin barri telefon la yashurun ifon malo ifon fi wa iza akuntum malakila lahum كما لا يفورك ولا كلاني ما كو امنوا السنه كما امن الناس كم مور سنت نيامي الى لا سيبول سنت ما نيامي الفني سو نيام قالوا كافو انومن فندل بسنه كما امنا كم سنت ني الصفاء ني كويل ko seybo wol mo kawyel letum li yalla ko imam fello ci xala ko mo lombalo leti wol ko tel so sonna ko wol sonta nyami
Allah nam toñal innahum telefon hum sufaha ala ko telefon fomul lombalon lom toñal walakin bardu la ya'lamu telefon malu ifon fi wa iza laqu akuntum utuma ni na lu benta wala ne be man yanduru ka allazina ni mol benta amanu mul tondita kalu ka foli ko amana telefon sontale ni say bul benta ka foli ko telefon sontale be muhammad le noma wa iza qallawi badunun tumo li yekola di nol yekola di nyola di murutila yahudi kunton ko kono wala ila siyatine ko tela seytan balaka wali la kunton ka balute kalu ka foli ko inna anta ma akum be kafaratil ma allan yahudi adino kon muhammad man tar sonda ma fere shofe ni nga fay ka akampato jero inna ma kunya munyente de nahanu ala kon tel mustahzi'una ina ka fon tel nahanu tel mustahzi'una ka akampato jelele fini mum fayta katara sanaro ba akampato jelela ba jam fare bi izhar al imani tumumni kire al imani abanke da tara man de sonde ben Allah ta'ala ko atulo man so yastahzi'u ako kila mina telefon akampato jelele bi nyumur kan fini ngila barol parkasi bulu wala lumina bi parkasi la siratu koka woluna wolum bal fanam kampato jelele la nyumul yumudduhum akom bi tunandila fi tuqiyanihim ilayhi kafira filo muy bakono bi tundulo damana kono ya amahuni taro filo jipun son kono itar punsan do filo kono doron e kaneji itar sabatiro damman kono foni fata doron ngedundi jahanam kono ulaika man gud yawdun kiyomol allazina wallu mult isdaru walli sandalo ka adalalatan filula bil khuda kandot ye filota yo swande ye kafir ya swande ilimania anin kallo yo tike wallo fama rabbihata akati nafala walla min afafalan tijaratuhum bilu sandur yawm yakate kabile kafir ya ta yi muslima ya ni limania yo tuje ye sefana swando nyamo man ne nafa patek o ma kanu abi man naka fana muhtadina kandalati adu ta kandal masaluhum alakumul ul misaro yumuli misalo kabasal allazi ibelkalakum ul misalo isaw mulyalan ko landirke kadan naran dimbatarti dandawn isaw tartatamal kadan naran dimbadan dawn fi dibi fiun kono falamma tumun da adaat Allah ta'ala na to ko indiroke ma fel hawlahu mum bi dandawna mulon kilani mala nati Allah yoro misalo ko seyo nyam tel beno kafir ya damma kono imantar muslima ya kono kabino kila nata bolokate noro tike bondi nan wodi bo kono ke nati nan muslima ya limanian kono aka fa ko indiroke wala noro lo mu yalla ko bi dandawna zahaba Allah ta'ala na tandiruka bi nuri ala noro la tel manna so wo noro ko bulano ma ito to wonna ala yalla noro samba وتركهم آيات تند في ظلمات وكافر يدبون كنا لا يبصرون تيجينوا يدبون كنا عليك لا يبان كلا تو يا أبي كوبي كلا تو إذا فتك أفاي من نافانو ألنا تابوني كده مكة أيا سما بني سمون كبيرو كده علي تلور كت بكمن أي دال مؤمن يندي كتلور تكلم منو لا سين كده أي دال تايو مؤمن والتكلم شهادة فونو له yun ay nyal fananta ya finkindi ay fura mure nyaka nyabe fetiren balata kando jena fahum wallahi yarjuna alko kilay wolto muruna sayni si wono nyi filo kan muruna kando aw ka saybi akol misalo bel ko sanji jiyo mu yalon ko min sama ko bana sawno to ay asabal matar wasilatin wal misalo bel ko sanji jiyo mu yalon ka ji sama baya fin abikela fi wo sama fin kon zulmatun dibi baba kono dibi baba kiringeto wora ado be kuma wala ngi cibirote o barkon ngalsi ba fana be kala ngalso be kala yiji aluna ikum wike telke keroke asabi ahum ibul kon diwna fi azani tulsul qalla min sawaikin ko masila nyato hazara mo sayat ko bo saya la sila nyato wala ne ke bul ko don dun taka ki tul sol ko foy kana o ngal so je e kana san kibiro fana moy wono kilani mala ko ma konte kabin kilani mani ati ka sallallahu alaihi wasallam
aka kalmatu kuma ko mun fo kalmatu shahadatu qulu la ilaha illa allah wolumu sandiboti ngalso ba kon kibiro ba kon itel mo kala fike kila kuma ko fo no muy fa isi bulo ke tul sol kono ka ko kilo ko fen fon tel mu ko muy nka muy fa wala mu ka mata tartolo nya wallahi bardo allah taala de mo haytun akata londo mo koren kateren bil kafir na kafirul be kilin kilin ala ala londo way kafirul bi muru ne aya benye yakadu akaka sutiyata akaka sutiyada albarkum ngalsoni yaktafu wasi chamfuro ko absaruhum inyala jiro min kilani makumate wasiko noroti nyakoto isajo do manite no na at tamira fa isajo noro bi bati nyako yumuru ila kafira di bokon kullama tumotu da allahum no noro ko endiro ke mun maswa fi isitamo kono wa iza aslam no noro bante nya kono o noro o bante nya kono itarta dilo dibo nyin kono ka mo isaji silo ko iza aslam na dibo do alihimika ka mo silo saji silo sai ibitano la nyadi ولو شاء الله على كنا لفن لذهب ستندرك بسمعهم يتولو فونا ميرو فونا فا يتولو تو ميرو كل كدك وابصارهم على سينال فنا فينكي إنيا فنا تجيرو كل دنيا يكون كدك إن الله بدر على ده قديرنا تلمون الله على كل شيء فيهم بديك لكن كتولو كليا أنا على سونيا تمام ستلا نوتو مبيدا يا أيها الناس على كه أتل مولو أتل مكان كلهم باتلما عبدو البطرق ربكم المال الله الله تعالى لكلم بايندي الذي من شوم كلكم اتلي الددا شوم يالك اتلي الددا والذين اتلي مول فنان ددا من قبلكم مليات ساوين الدنيا ني كونجا تلول فنان ددا لعلكم ادوات تتقون فارسك على ناس الله ارسكس على ناس الله علينا علي الله تعالى بتو على التوحيد الين الذي من شوم يالنكو جعل تلي دارك لكم عليه الارض يمبان كولا فراسا ايا كفيني فيونت الكونو الكوتو اي بانكوتا ايا فيني الكوتو والسماء اي سانكو بناء لوندي فمباتي الكونتو يالن كاروك كانكرامباتي وانزل اكنا جندروك من السماء كبنو سانتو ما ان جولا فاكرزاك فنتندرك به وجيوتو من الثمرات كبالا جردونت فلم شو نورون أسابي فنتني سمانا تبتو بانكو سافلم شو مبيفو رزقا لكم علىكم مكالي حق فلا تجعلوا هل كان كيروك لله الله تعالى وتما أندادا كونديشن وكان جلال تعالى يفعل فنمو ألو التي هل كان يموفد اللاتا أني أوزا أني مناتا ألون مي بيتجي أللو الله تعالى لكلم بايا دمك وأنتم يتعلم تعالى من الفون بالو نقول من كل كلا ما شومو على دمنتي masomo si jiojindi dal na santona ayna banko akubi banko kay banko fara falim jone funtiji o kilam ala damnet wa in kuntum akona tara tarta fi ribin sikolo kono albasika mimma kafan nazalna ngamunjini ala abdina najonka munkata muhammad sallallahu alaihi wasallam an ngamunjini laka wolo ni alquran albasika sikar wolto fa atu wutumal falinati ndoka say bi suratin suratil min mislihi mumbe kala ko ni alquran o sura kili nyando alfana yo natina alfani alquran o sura kili nyando natina wa adi o alikilo ko shuhadaakum alla sayyidu la alkumul batul jalalti la jalalti albi kaf nyoma min dunillahi kum allah ta'ala tanulu to alla nyodi ma ali alquran o sura kili natino mumbe kala ko suratul bakara wala al imran wala nyando in kuntum natar sartar bi kala sadikin to nyando no kila wala foy فإن لم تفعلوا ألقوا كلا نينا تولى بارا يفعلنا تنا مشورو ناتنا ميالو كابكرو أركان وشورا كلا يندور ولن تفعلوا ألقوا بردي توناتنا ولا توناتنا ولا نيمنا وناتنا وتما في فتقوا أرسل الله تعالى فتقوا أرسل النار دمبالا يعني ألينكم كان سيفا أليوتهم كندجي أرسل دمبالا يعني ألينكم كان تيسو فلان كفكم أليوتي التي دمبالا ميالو وقودها ألوك ألوكم دوم الناس ملتي كافرون يالونغو يتعتبرون كافر دمنا كنا دمبال تحنا بلوكم دوم كل ولا هجارة أنن جرام بلولو أنا يرون يالونغو يلسه يك جرانت ولا بكرا لوكم دوم
o iddati ala ko bardo jahannama ni aya parande lil kafirina kafiru be kilin kilin damani wa basir alladhina Allah tabe kilani ma kay liman yamul siwondi akay mol siwonde alladhina mulmul yalon ko amanu tonya sonda saddiqu billahi mul yalon ko Allah tanya man siya tonyandi wa amilu ina tabara salihatin kunyi malamu be ni ma do tema ko Allah ta'ala farlo to wa nawafil anala nafil ko to anna lahum kabul fan jannatin arjana arjana do wol bol tajira ko bor min tatiha arjana mun sin dun ko tala lan harun dalolo ndala sifa ananu mi be abibe borronji kullama ala gutuma rizqu ni harji min hawa arjano nyun kono min samaratin ko bo arjano yirdunto rizqan harje sholla kalu isaji ba froga hazal ladhi yuna shonti ruzqna ya harjano munna min kabr janni kana yumum folo do so mandala nintir kundi na sasina ta arjana yirdindo di le kal bamal fokino yolo dina ala sa fay hanide yu nono le mul yata barol diya man ke kilenti man ke kilenti de ko man ke kilenti sa fay yu nono le mul yata bari man ke kilenti o tubi ya atari solale har gele muy tele woto doron ko dum arjana ko non doron mutasabihan ni nono wala mul yata bari diyalol man ke wal man ke kilenti tilafu ta'amun idiyawul walida wala hum fiha abu arjana diuni arjana ñu kon azwajun arjana formu so wolle be tarleji mul yalla go wollo hurur aynolti mul yalla wollo nyaaka so koyolte mutahharatun mul yalla go be seniyarine min al khaydi ko bo yirso mibi wol be seniyato mibi wa hum adumul fiha wa arjana ñu kon khaliduna e be damal wolto be sabada to wolto boray ite fontino la ite fontina je kotek alma ali mbulo mol kon inna allaha aku alade la yastahi atamalla ada tamalla fan an yadrba ko busalo ka masalan misalo la ma ba'udatan mumbe ko susula tamalla ko susula nate ka busanyin kafiro le misaloti tamallo wala fama fawkaha wala mun fombe susula kan santo ayo falanta misalo mbe ko kanyam din ko siyo ka so fanan fu atamallo lo fa amma allazina baddu mulmul yalon ko amanu wol sontale Allah ta'ala la kitiyul ma fo yalla mon wol kalon annahu kunyi misalo ni alhaq wallahi to nyalo ni dum yalon ko kuma kan sabatiru no mu yalon ko ablorun to nyada manaka min rabbihim abatana maliul batamana wa amma allazina baddu mulmul yalon ko kafaru wal kafiriyatare فيقولون ولك ماذا من في مسي أراد الله تعالى فون لفته لفته من فل بهذا مثل على مثاله أما أنت مثاله تعرف نفس سوسولا ولا هم سوسولا كان سنتو لسيو يدل به على كات لفته فاسي في الدروكه ni ayo yonta kasiran jama ni kafirol ni kon wo yahdi badda kan nandiro ko bihi ni ayo fanan to kasiran jama to limani akon mul yalon ko le limani yaba toñale sonde mil kono wol yalon ko toña maro la ñin misalo ñin toñala ko o ma yudillu bihi ala ko barram ka momul len filin de ñi ayatu idal fasikina fo bosse na kanko kilal dorom mul yalon ko yi fonfun dende alabato mum mi biire kono wollo mul tamul yalon ko ñi ayo a akite jaro allazina mul yalon ko yanquduna yetinyaro ko yebbero ki ahadullah Allah ta'ala lahidum mi bila alay mutandi lahidul mun la kitabul kono limaniya nyinka anin kilani mala nanya anala kenya mi bi ay mutandi mun nagi ya beti nyato wa yufsiduna itartaka kitinyaro ko fil ardi ban hoko ka ma asin ala so ko dama ye kola di limaniya mi bil ulay ko mun kur jodun ke mol humul al khasiruna wallum barala wallo motomul yalon ko be bonle fonto e bonile arjana por dalto tawana ma amara Allah bihi musa tawana ma amara Allah bihi wa yaqtauna ykallanna tambi ma amara Allah ta'ala ila mabbihi ay yamat munto an yusala ko yakki yammi bi kuntu yufsiduna e ketinyaro fil ardi banko ko kan kata tinyar lata banko ko kan kafir yani ala sokol ulai ko man ko jawdun ke mol humul qasiruna wullu motumul yalon ko ibe bon les fonds kayfa nyaajuma al fond
كيف نياجمال ياتي النفع من فو ياتي تكفرون والبكافر مكان كل بكافر يالا بالله الله تعالى نياجمال مكان كل بكافر يالا الله تعالى وكنتم أتريت المكان كل نوم أموات فريل لموتنو تموني دي فالكو سلوت فأحياكم الله تعالى ناتي بلوندي كي ناتنا لنكال كونو كبو لنكال كونو كي فونتندي نان دنيا نين كونو على ليوكي على ليوكي سمو كولا يميتكم الله تعالى تابال فال دنيا نين كونو tuma wena ay natana dunya kono asifa ay bowato mun dil no bandu doro ay muru ndata man so fonka eta hayatul barzaki summo ko yuhayyukum ala kon sinal balundi yawmal basiluna summo ko la turzauna dafa be mulu ilayka lan taman so to luna ba'd al bas wilo ko la dafa be mulu Allah ta'ala kan kana ke mu dafa be kilin kilna ke kibar ya ila baro le mba huwa allazi wa man sawara alati خلق لكم أقاتل دارو كالما في الأرض خلق لكم أتري دارو كما في الأرض